Pini nangliphan karju ke lahelo. Dolamara lo dak Duarbagori lo, ladak ambulance avedet. Nelitum theklongledet aputhak nangli ahin pen kopilo puji ke? To, kardom, nangli laso alam nangkarju apot neli Duarbagori APHLC president hoi pen setame nangliphan kurvangthu pajirlo. Lasi ambulance alam abang ke ahoklo tema, kedamtang pen setame Dolamara arat atum penang an ambulance kave pen kesung pholo, laso kesung kepho along setame penang an non ke charibom education EM aphan setame ba EM aphan seta, CEM aphan setame parjulo, Dolamara arat atum ambulance nangji pu kehang ajor dingpiklo. Setame laso ambulance kehang abang ke BJP sorkar abang ke arjulongle ason chepangdetlo. Lasi dak langdamlo pute Duarbagori along nonse kechelang ahem along nangkecheng hala Daihuri along pen telo. Daihuri along pen setame pini arni ta doctor nurse hadak dodamde. Lapen ke Rongsali along, Rongsali along setame pini hadak kanong Guwahati asonsi mandetlo. Lapen non Dadhora along medical sub center ta hadak pini arni ta kim thekthe. Lapen ke non kedobom dak Borbenta, lapen ke dak Menphangcho, lapen dak Malasi along setame pini arni ta dak aphan ke ambulance pithekthe-lo. Lasi penang an ladak Duarbagori arat atum se kechelang pen kesung pholo, lapen laso ambulance kave ajok pen penang an delivery case pen setame, penang an la pressure stroke pen setame monit atum apran kedam nangdo-ikpiklo. Lasi neli ahin pen kachiningri abang ke lalo, lasi BJP development pu kepubom ke kachingthur pu pubom abang ke lake isi abang ke ini lapu kaningje tap asonsi mandetlo pusi neli ahin pen jongda. Tangte la rong rat atum akesung, la-an akesunglo, tangte labangso aputhak nangtum la non kacharibom BJP sorkar aphan nangtum APHLC hoi pen kopilo nangtum sodak pen tong nangtum kipuji ma mate kosonlo? Lake nelitum abang ke APHLC hoi pen puchot kalilo, Karbi Anglong arat pen amatsi sodak pen ta kedamtang 2021 aningkan ta erset pungset ta sisonglo, protest lo, laso ambulance alam, laso medical alam abang ke. La chot kali, me ambulance kave chot kali, ladak kenangsot dawai biji saline pusitame kedorde ba kave si omuna. Ye keso ke-un-e atum kenangji abiji adawai setame ladak ke stock ave, ba ladak kebitang ave. Lasi dak ilitum abang ke medical sub center do pu jongjong, kechedamthu nang abang ke Bokakhat le Bokakhat ha, Golaghat le Golaghat, ilitum biji hong ba kechenam dam nangji, ba dawai mu ba kechenam nangji setame, ako hu pen district kechedamthu nangkok. Setame BJP a-government atum pulo, nelitum development akam klempiklo, pen poriborton lo, poriborton ke theklongle anta nelitum pen kelang non ateng, ba rat atum kechini ateng pute. Lasi non barikha apor lilo apot, lasi non ilitum theklonglepo, monit atum keso nangcharchong non barikha vanglilo, ilitum theklongpo Karbi Anglong arat. Lasi pi pulo pute ladak kachingthur amo kave ta isilo. Isi tovar kave, lapen ke me kele damde, lapen lang kele damde. La kachingthurpo amo an abang ke la keparlin dam BJP sorkar atum abang ke muthe lapu rat atum aphan ke kethan ke isi kepachalai asonsi non mandetlo pusi neli pudam. Setame tangka maha kave kali. Si lasi non neli pudamji abang ke lalo, Karbi Anglong a-KCS along abang ke la-an ilitum tangka maha kepajor thekdam longle la. Inut pen 200 Guwahati ke pini kepakanji aphan ta 200 kilo Karbi Anglong pen setame kethan ateng ke. Setame Taralangso festival kekan atum aphan ke 200 pu kali, 500 ta pine pipine, 100 ta pine pipine. Lasi mo kedamtang an abang ke ilitum thekdun longpo Karbi ajutang jubat setame non ateng pute virdetji. Lasi athema pi pulo ma pute council pen ke pini arni setame dak kacherap kachito pu la-an thekdun longle. Mane kelun kekan atum aphan cholonglo ma jonlonglo ma, isi kedorde pu pima setame council team atum la-an langdun charire. Setame non view kekan damji pu team atum aphan abang ke council asor langdun pu amat kelangdun dorde pupi an setame langdun chen asonsi, mane inghondun op asonsi thekdunlo. Lasi Karbi akhei abang ke lalo, mane ilitum kechelar ke kenangsotlo. Non ateng pute BJP government ke kedamtang ta avelo, non ta avelo, kevangjilang setame akham avelo, development pu alam abang ke, ba kachingthur pu alam abang ke, hala Hemprek alam abang ke, heloving alam lo.